Novembarip aallaqqaataani tassa marlunngorpat Folketingimut qinersissaagut. Qineqqusaarneq atatillugu immiussanik peqarpugut tassa apeqquteqaatinik. Maani peqataasut apeqquteqartassapput, apeqquteqarusuttullu uannut saaffiginnitsigissapput. Eqqaalaassavara uani kanalimi oqaatsit atorneqartut atorneqassammata, tassa kalaallisut qallunaatullu oqaluttassammata, nutserneqarnerilu KNR2 kanalimi takuneqarsinnaapput. Til alle vores dansksprogede seere vil jeg gerne gøre opmærksom på, at på denne kanal kan høre udsendelsen på kandidatens egen sprog, altså på dansk og grønlandsk. Hvis man ønsker en tolket version, kan man altid skifte kanal til KNR2, hvor der vil være direkte oversættelse. TV-kkut isiginnaartusi isiginnaarluarisi, raatiukkullu naalaartut tusarnaarluarisi, minnerunngitsumillu maani inersuarmi isersimasut tikilluaritsi. Taamatut qineqqusaartusi akunnernik marlunnik maani peqatiginissarsi qilanaaraarput. Tamassilu tikilluaritsi. Qineqqusaarneq aallarnerlugu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassa Folketingip oqartussaaffii 37-upput, taakkulu ilamerni ilanngutassiami uani suunersut takulaariartigit. Folketingimi ilaasortat 179-inik amerlassuseqarput. Taakkunanilu nunatsinnit Savalimmiuniillu tamarmik immikkut marluk aallartitaallutik. Susassaqarfiit Danmarkip suli akisussaaffigisai 37-upput. Taakkunanngalu Namminersorlutik Oqartussanit Inatsisartuni amerlanerussuteqartut akuersinerisigut nunatsinnit akisussaaffigineqarsinnaasut 32-ullutik. Ataguli Susassaqarfiit Danmarkip akisussaaffigisai ilaatigut suunersut takulaariartigit. Pinerluttunik isumaginnittoqarfik eqqartuussiveqarneq pillugu inatsit nunani allamiunut tunngasut killeqarfinnullu nakkutilliineq, imarsiornermi isumannaallisaaneq, aningaasaqarnermik aaqqissuussineq nakkutilliinerlu, kingornussisussaatitaaneq pillugu inatsit, silasiorneq. Folketingimit akisussaaffigineqartoq piffissamik aalajangiinissamut akisussaaffik Namminersorlutik Oqartussanit aasaq manna atsioqatigiissuteqarnikkut nunatsinnit akisussaaffigineqalerpoq. Taamaasilluni nunatsinni ukiuunerani aasaaneranilu nalunaaqutaq Inatsisartunit allanngortinneqarsinnaanissaannut aalajangiivigineqarsinnaanngorluni. Ilanngutassiaq takoreeratsigu qineqqusaarneq aallartissinnaanngorparput, tassa maani aallartinnata suli makitsinnikuuvugut kikkut sumiissanersut: Naleraq, Attaviitsoq, Atassut, IA, Siumut, Demokraatit. Tassa taamatut tulleriillusi minutsimik ataatsimik qineqqusaarnissarsi tassa aallartilerpara. Naleraq, ilissi qineqqusaaritissi Folketingimi suunersut minutsimik ataatsimik aallartippoq. Takanna. Kalaaliussusitta illersorneqarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Kulturitsinnut pisinnaatitaaffitsinnullu tunngaviugami. Immikkuullarissumik pisinnaatitaaffeqarpugut kalaaliugatta ILO 169-imi illersorneqarpugut. Inuiaat kalaallit nukittorsartariaqarpagut kulturerput kinaassuserpullu aallaavigalugit. Tamatta atugarisagut pitsanngorsartariaqarpagut Danmarki suleqatigalugu peqqinnissaqarfik piorsassavarput ullutsinnullu naleqqussarlugu. Danmarkimi kalaallit meerartaasa pinngitsaalillugit arsaarinnissutigineqartarnerat akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Taanna uanga Folketingimut iseruma unitsinnissaa sulissutigissavara. Inuiaat kalaallit allanut naleqqussarunnaartariaqarpugut. Immitsinnut aallaavigaluta naalagaaffik Kalaallit Nunaat anguniarlugu sulissavagut. Minutsi ataaseq. Naleraq, qujanaq. Tullinnguuppoq Attaviitsoq Tine Martinussen, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Tak for det. Hvorfor skal man stemme til det her folketingsvalg? Fiskere og fangere kommer til at mærke krisen, som er kommet af Ukrainekrigen. Der er ingen af de andre etablerede partier, der har taget den her diskussion, da vi sagde, hvad sker der oppe på Thulebasen i forhold til bærbare A-kraftanlæg, i forhold til en eventuel oprustning? Vi tog ikke engang stilling, vi lagde bare op til debat. I internationale aviser blev vi citeret, men der var ikke nogen debat her. Vi har brug for folketingsmedlemmer, som er vågne, ikke kun omkring selvstændighed og identitet, men som også ønsker at samarbejde. Spørg dig selv, hvis du bor i en bygd, er det blevet bedre af, at du har stemt, som du plejer at gøre? Stem nyt og stem helt uafhængigt af Naalakkersuisut og Inatsisartuts interesser, sådan så vi kan komme igennem krisen sammen. Tilly Martinussen, minutsi ataaseq qaangiuppoq. Qujanaq. Tullinnguuppoq Atassut, Arnannguaq Jeremiassen, minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Qujanaq. Atassummiit Folketingimut sassarpugut peqqinnissaqarfipput aaqqikkumallugu. Qularineqassanngilaq pisinnaasarput tamaat atorlugu sukataaritigissagatsigit. Atassummiit Folketingimut sassarpugut sakkortunerujussuarmik pineqaatitsigisaqartariaqarmat. Kingavaatsiitsinni atornerluisimasut toqutsisimasulli sakkortunerujussuarmik pineqaatitsineqartalissapput aammali eqqugaasut pinerluttullu annertuumik tarnikkut ikerserneqartalissallutik. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani nalinginnerujussuarmik atugaqartariaqarpugut. Sumiikkaluaruttaluunniit nunaqarfimmi, illoqarfimmi, avannaani, qeqqani, kujataani Tunumili. Tamatta kunngeqarfiup iluani atukkagut nalinginnerusariaqarput. Atassut Liberaliu kiffaanngissusermik pingaartitsisoq. Minutsi ataaseq qaangiupput, Atassumut. Tassa qujanaq. Atassut. Atassut pereeratsigit Inuit Ataqatigiinniit Aqqalukkuluk Fontain tamassa. Minutsi ataaseq aallartippoq, takanna. Asasakka qinersisartut, inuugujoq, uanga ateqarpunga Aqqalukkuluk Fontain, Inuit Ataqatigiit tunuliaqutigullu Folketingimut qinigassanngortippunga, allat marluk arnat nukittuut peqatigalugit, Aaja Chemnitz taavalu Arnaarannguaq Inuusuttoq Rohde. Inuit Ataqatigiinniit sassarpugut danskit naalakkersuisunngortitassanut piumasaqaatinik qulinik sanareerluta. Assersuutigalugu meeqqanik pinngitsaaliisarneq kanngutsaaliisarnerlu suli akiorniarlugu. Københavnimi ukioq siulleq ilinniartunut kollegiaqartarnissaq Aarhusi, Aalborg illoqarfiillu allat naligalugit. Taakkulu Folketingimi anguniassallugit piareersimalluinnarpugut. Inuit Ataqatigiinniit qineqqusaarpugut ammalluta suleqatigiikkumalluta inuiaqatigiit sullinnissaat siulliullugu. Taamaammat qineqqusaaqatigut oqalliseqatigiinnissaat qilanaagaarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit pereermata Siumumi massakkut pissaaq taannaavorlu. Ilisarigaluarpakkit, Markus E. Olsen, minutsi ataaseq. Minutsi aallartippoq, takanna. Nunaqqatit, takorloorsiuk avammut anillakaakkunnaarluta, Danmarkimut aperiartorunnaarluta, uagut oqartussaaffiit taakku tamaasa susassaqarfiit minnerpaamik 32 nunatsinni inississimagigut, nammineq akisussaaffigilersimallugit, nammineq oqartussaaffigilersimallugit. Tamanna angusariaqalerparput, pissutigalugu nunatsinni immitsinnut ikorfartoqatigiilluta, naalleraannata assaat ikioqatigiissinnaasut tamaasa pisariaqartikkatsigit. Akunnitsinni immitsinnut taamaaliornerput naammaleqaaq, pisariaqalerpoq. Nunat avataanimi unammisassagut avataaniinngillat, immitsinnut kivittariaqalerpugut. Illersoqatigiittariaqalerpugut. Oqaatsivut, ilisimasavut, naleqartitavullu aallaavigalugit. Taamaammat Kaassassuk pinnguarsuit piiartariaqalerpagut, poortuiartortariaqalerpugut, naammaleqaaq nunarput nammineersinnaavoq. Siumut minutsimik ataatsimik pereermat tullinnguupput Demokraatiniit Anna Wangenheim, minutsimik ataatsimik tunivakkit. Takanna. Qujanaq. Demokraatini inuit marluulluta sassarpugut, Justus Hansen aammalu uanga Anna Wangenheim. Oqartussaaffiit nunatsinniittut nukittorsarniarlugit sassarpugut. Aallarnavianngilagut oqartussaaffitsinnik sanngiillisaajartorluta. Ileqquliunneqarsimasut massakkullu pissutsit killiffipput ilungersunartut isigalugit Demokraatit piareersimalluinnarput oqaluttuarisaanermi siullerpaallutik Folketingimut isernissaminnut. Ilaatigut pinerluttulernermut isumaginnittoqarfik, peqqinnissaqarfik, politeeqarneq, sulliviit avatangiisiinik pitsaassuseq nalilersortariaqarlugu nunatsinnilu oqartussaaffiit nukittorsartariaqarlugit inatsisit Danmarkimiittut aporfiusartut piiarluinnarnissaat siunertaralugu sassarpugut. Qinersisartut tullissaani qinersilerissi pissutsit ileqquliunneqarsimasut taamaaginnartutullu isigilersimasagut akerleralugit taasilluarisi. Qujanaq. Partiit tamassi attaviitorlu minutsimik ataatsimik saqqummereerassi apeqqutinut massakkut saasaagut. Apeqquteqartussaq siulleq tassaavoq Ikitannguaq Kruse Højbjerg, taanna pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisutut sulivoq, aanalu apeqqutaa. Siden vores udligningstillæg har det gjort, at der har været markant større ansøgning til uddannelse som anstaltsbetjent. Det har også gjort, at vores fastholdelse af personale er blevet meget bedre, og tidligere ansatte er også søgt tilbage. Vores spørgsmål til jer er, om I kan gøre vores udligningstillæg til permanent grundløn. Hvordan har I tænkt jer at forhandle det hjem? Tassa Ikitannguaq Kruse Højbjergip oqaatigaa pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut tapisiai 2019-imi nalimmassarneqarmatali ilinniartut amerlisimapput sulisullu suliunnaarnikut uterarsimallutik. Taanna nalimmassaaneq 2013-ip tungaanut, 2023-p tungaanut atuuttoq. Apeqqutigaa qanoq ililluni akissarsiat taakku 2023-mut taamaallaat atuuttut tunngaviusumik aningaasarsianngorsinnaanersut. Akineqarusunnerpa? Aana Atassut. Ja. Soorunami Atassiulliuaannarput. Anstaltsbetjentit, aamma politiit, aamma kommunefogedit, aamma reservebetjentit, taakku pingaarutilerujussuit nunatsinni. Politiit eqqartornikuuagut, Atassummi oqarpugut, nunatsinni politiit isumaqatigiissutaat peeriarlugu, ingeriarlugu, naalagaaffimmi isumaqatigiissut ataasiinnaq atorneqalerniarli. Politiinut, reservebetjentinut, kommunefogedinut, aamma anstaltsbetjentinut, isumaqatigiissut tungaanut isumaqatigiissut nunatsinni Danmarkimili atortoq ataasiisariaqarpoq. Atsigiimmik suliallit, atsigiimmik aningaasarsitassapput. Anstaltsbetjentit uani pineqarput. Tassa 2023 tungaanut isumaqatigiissut atavoq. Taanna apeqqutigineqarpoq, anstaltsbetjentit. Taanna qanoq sulissutiginiarpisiuk? Soorunami ataannatseq iluarisimaarpassi. Kisianni aamma suli anginerusumik eqqarsartoqarsinnaavoq. Nunatsinni anstaltsbetjentit Danmarkimi anstaltsbetjentinut tulli aningaasarsiaqassapput. Qanoq anguniassavisi? Soorunami justitsområde oqaloqatigineratigut aammali isumaqatiginninniarfigeqqinneratigut. Aap. Markus E. Olsen nappaasat takivara. Suu. Soorunami taakku ataannartariaqarput, aamma Folketingimi ilaasortaatitaarnikuusatit taakku nammineerluni suleqateqarnermigut Naalakkersuisuni toqqaannartumik taakku angummatsissimavai. Taamaattumik taanna suliassaq ingerlateqqissaaq aamma piviusunngorsinnaanera qulakkeeriaratsigu aamma ataannassaaq. Markus E. Olsen, qanoq iliussavisi? Tassa isumaqatigiinniarnerit tassa politikkikkut tassa piginnaasaqarfigisarparput isumaqatigiinniarsinnaaneq, oqaloqatiginnissinnaaneq, killeqarfik akemerlugu suleqatigiissinnaaneq. Sunniuteqarnerpaaq, sunniuteqarnerniarnerpaaq annerpaaq tassaavoq isumaqatiginninniallaqqissuseq. Markus E. Olsen akereermat Anna Wangenheim, Demokraatini. Siullertut oqaatigisariaavat uggornartorujussuummat utaqqiisaaginnartumik una aaqqiissutaasimammat. Taamaammat suleqatigiinneq nukittunerusoq naalagaaffiit iluanni naligiimmik aningaasarsiaqartinneqassappata suliffimmi avatangiisinut atukkatigut pitsaasumik inissisimassappata. Ilaatigut Nordatlantisk Gruppe aqqutigalugu nipitaani sakkortuneq, suleqatigiinneq, aallartitaq maani nunatsinniit peqatigeqqissaarlugit naalakkersuinikkut Danmarkimiittut saaffigineqartariaqarput, eqqorsinnaanngitsoq assigiinngisitsinnik taamatut ingerlanneqarnera. Taamaammat Demokraatit sulissutigilluinnassavaat taanna ataavartumik aaqqinneqarnissaa. Aap. Apeqqutigiulaassavara. Kisianni qanoq taanna ingerlateqqinniarpisi? Tassa ilaatigut takusinnaasarput immaqa utaqqiisaaginnartumik aaqqiissuteqarsimaneq peqquteqarsinnaavoq suleqatigiinneq pitsaanngitsoq peqqutaalluni. Taamaammat Nordatlantisk Gruppe peqatigalugu taanna aallarteqqinneqarpat nipi nukittunerusoq, ersarinnerusorlu piumasaqarnerusinnaasoq, Folketingimi ataqqineqarnerusinnaasoq aqqutigalugu isumaqatiginninniarnerit qulakkeerneqartariaqarput. Anna, suleqatigiinneq pitsaanngitsoq taanna nassuialaaruk. Tassami isortugaataanngilaq maannamut Folketingimi ilaasortaatitaasimasut iluminni suleqatigiinnerit nillersimammat. Aamma Nordatlantisk Gruppemi suleqatigiinnissamik pilersitseqqinnissaq siunertarineqarsimanngimmat. Taannalu uggornartutut isigivarput. Suleqatigiinneq pitsaaneq nunatsinni oqartussaaviinni nukittorsaanissamut aallaaveqassappat, pisariaqarpoq aallartitavut marluk suleqatigiissinnaanissaat. Taannalu neriuppunga assammik isaasineq aamma tigulluarneqarsinnaasoq suleqatigiinneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Anna, ajornanngippallaanngilaq allat suliaanik tikkuartuinissaq. Uanga taama isumaqanngilanga, suleqatigiinneq pitsaasoq inerititaqarluartoq takoreerparput. Nunatsinni aamma tikkuaannarsinnaavarput Inatsisartutigut sulineq. Illuatungiliuttutut suligaluarluni kisianni isumaqatigiinnerit pitsaasut oqaloqatigiinnerillu pitsaasut inerititaqartisinnaapput. Tassami naalakkersuinikkut taamaalilluta aamma angusaqarsinnaasarpugut. Illuatungiliinneq aamma peqqinnartuusinnaavoq. Isummat akerleriit naak pisikkaanni aamma isummat nutaat ineritinneqarsinnaapput. Taannalu nukiuvoq tamatta oqartussaaqataanerani aamma nukittorsaaqataasoq. Anna Wangenheim, Demokraatinut qujanaq. Tullinnguuppoq Inuit Ataqatigiinnik Aqqalukuluk Fontain. Qujanaq. Naalagaaffik akisussaaffeqarpoq. Taamaammat Naalagaaffik Folketingimiinnaanngitsoq kisiat aamma nunatsinninngaanniit presserneqartariaqarpoq. Inatsisartuninngaanniit, naalakkersuisuninngaanniit, taavalu taamatut suleqatigiilluta ukua isumaqatigiissusiornerit unittoornikut aallartisaqqinneqartariaqarput. Qulakkeerlugulu udvalgini eqqortuni, Folketingimi ilaasortaasuni pissutsit Kalaallit Nunaanni suut atugarineqartut paasitillugit. Uani pineqarpoq anstaltbetjentit. Danskissinnaaviuk? Tassa politi taavalu fængselsbetjentit, tassani isumaqatiginninniarnermi ataatsimi ilaagamik. Politi akissarsiat qaffannissaat, taavalu anstaltbetjentit akissarsiat qaffannissaat. Isumaqatigiissusiornerlu taanna 2023-mi unittussaq, massakkut nutaamik isumaqatigiissusiorniarneq unittooqqagami. Taamaammat nunatsinninngaanniit nunatsinnut attuumassuteqarmat Inatsisartut Naalakkersuisut Folketingimi taanna suliaq isumaqatigiissusiorneq pressertariaqarparput, ukua pissutsit nunasiaataamik atornikut qaangertariaqaratsigit. Qanoq sulissutigissavisi? Tassa oqaatigaara Folketingimi ilaasortatta udvalgit ukua isumaqatigiissusiornermut peqataasut justitsområdilu presserlugit taavalu Qanoq toortassagassi, qanoq pressissagassi? Oqaloqatigalugit suleqatigiinneq politikki tassaavoq suleqatigiinneq. Taavalu taakkua paasiteriarutsigit pissutsit nunatsinni qanoq innersut, soorunalimi paasissavaat pissutsit taamaattut akuerineqarsinnaanngillat kunngeqarfiup ataani. Aap, Inuit Ataqatigiinnik Aqqalukuluk Fontain qujanaq. Tullinnguuppoq naamik, Juno Berthelsen, Naleraq. Ilisimatitsissutigilaaqqaassavara, ukiut 30-nngillat Danmarkimi najugaqarnikuugama kalaallisut oqalukkaangama kukkusarsinnaasunga. Qujamasuutigaara, qanoq naammaginarlusi, kalaallisut oqalukkaangama, naammagittarlusi tusarnaartarassi. Uunga oqassaanga immikkoortitsineq maannga killissaaq. Ukiut qassit Danmarkit danskit inuiaat, kalaallit inuiaallu naligiinnikuunngillat. Una takussutissaavoq tassuuna. Grønland naligiimmik inissinneqarnissaa qaammarsaanikkut qulakkeertariaqarparput. Danskit Folketingimi danskit inuiaat paasisariaqarpaat naligiinngitsugut. Una pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi sulisut pineqarput. Ukiup tulliani aningaasarsiaat allanngoqqissapput. Taanna qanoq sulissutiginiarpisiuk? Tassa aatsaannguaq oqarpunga qaammarsaaneq aqqutigalugu. Massakkut namminersorneq pillugit inatsisit malinneqanngillat. Tassani allaqqavoq Danmarki Kalaallit Nunaallu isumaqatigiissuteqartut naligiittussaallutik, kisianni naligiinngilagut. Juno, qaammarsaanik aningaasarsiaat qaffanneqarsinnaagamik? Tassa uagut una pimoorullugu oqartussaaffiit Danmark tigummigisaat akisussaaffitsik kivittussaallugit taanna qulakkeertariaqarparput politikkikkut. Tassa qaammarsaaneq aqqutigalugu taanna qulakkeersinnaavarput Folketingimi sulissutigalugu sukataarluta. Aap, Juno Berthelsen, qujanaq, taava Naleqqamiit, taava massakkut attaviitsoq Tine Martinussen. Altså først og fremmest så vil jeg sige, at det er jo den her type snak om, hvem der er grønlandsk nok, som gør, at vi ikke får halvdelen af vores studerende hjem igen. Hvis ikke de kan sproget, så er der heller ikke nogen ordentlige muligheder for at lære det igen, andet end at flytte ud et sted, hvor man måske bliver ensom, og der ikke er arbejde. Så jeg vil bare sige, at det er den her type snak, vi netop ikke skal have i Folketinget. Vi har brug for alle hænder, som kan løfte. I forhold til spørgsmålet fra medarbejderen, så er der ikke nogen tvivl om, at en forhandling frem mod 2023, både på olie og brændstof, og i forhold til lige løn for lige arbejde, i forhold til bedre vilkår heroppe, ja, i forhold til tillægget og gøre det permanent, jamen så er det jo at gå derned til Danmark og sige, prøv at høre, vi er samarbejdsvillige, vi er et rigsfællesskab, hvis I mener det med fællesskabet, så skal I jo også give lige løn for lige arbejde. Det tillæg er en enkelt sag, men som skal være en del af en større ting. En offerpakke hører også under justitsvæsenet. Hvordan vil du gøre det? Jamen, altså, hvis vi bliver valgt ind til Folketinget, så har vi lang erfaring med at banke på dørene hos alle partierne. Vi er ikke bundet til Socialdemokratiet eller Venstre eller hvem det nu kan være. Vi har været rundt hele vejen, også med de færøske mandater flere gange, og har samarbejdet og har forhandlet, eller har gjort opmærksom på nogle områder, som der haltede i Grønland. Det har været rigtig positivt, og man kan sige, at vi har også altid mødt op, når Folketingets udvalg er kommet her. Det er nu engang nemmere at forhandle, når man samarbejder, end det er at forhandle, når man bliver ved med at snakke om selvstændighed, som endnu ikke er en realitet. Vi vil ikke stille os i vejen for selvstændighed, hvis det bliver en realitet. Men indtil da, der skal vi sørge for, at vi har hjemtagelsesstop, så vi har penge til at lønne vores folk, og vi er nødt til at sørge for, at Danmark gerne vil samarbejde om at gøre vilkårene bedre. Oqaatigiinnarsinnaavarput una pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisunut isumaqatigiittorujussuuvusi. Dorthea, Dorthea apeqqutaateqalerpoq. Takanna. Tassa Lars Jørgen Kleist apeqqutissaqarpoq. Takanna. Paarissavara. Qujanaq. Folkeret, tassani inuiaqatigiinni inatsisit aallaavigalugit, Kalaallit Nunaat qiviarutsigu grundlovi malillugu, taavalu aamma aatsitassanut inatsit malillugu, Kalaallit Nunatsinni aatsitassat massakkut selvstyrelov malillugu aatsitassat uagut nammineq piiarsinnaavagut tunniarlugillu. Kisianni massakkut Europami pisut aallaavigalugit nalunngilarput Ruslandip sorsunnerani gassi imaattorpaat, killilersorpaat, taavalu EU-minngaanniit massakkut annertoorujussuarmik aatsitassanik amigaateqalerput. Taava nunatsinni uagut aatsitassaatinik ulikkaarluta nunarsuarmioqatigut arlaatigut ikiorsiissanngilagut, taanna apeqqutigerusuppara Folketingimi taanna isumaqatiginniutigineqarsinnaannginnersoq Danmarkimut tassunga tunngatillugu. Taanna apeqqutigerusuppara. Paasinarpa? Aap. Inuit Ataqatigiit nappaavutit. Yes, apeqqummut qujanaq, kisianni aatsitassarsiornerit eqqarsaatigillugit apeqqutiginiarukku maani Inatsisartuni naalakkersuullunilu taanna suliassaq ingerlanneqassaaq. Folketingi suleqatiginiarlugu assammik sassaassippata Soorunalimi Folketingimi ilaasortat peqataasinnaapput. Kisianni una akisussaaffik Naalakkersuisullu Inatsisartullu akisussaaffik pigaat. Taava apeqqut taakkununnga akineqarsinnaanerussaaq. Aap, Atassummiit nappaavoq taama. Ja, apeqqummi qujanarujussuaq. Atassumminngaanniit uani Folketingimi qinersinissami oqariartuutit ilagivaat namminersornermut inatsit isumaqatiginninniutigeqqittariaqartoq. Ullutsinni naleqqukkunnaarsimavoq. Tassami pingaartumik tunngavigaarput peqqinnissaqarfik. Aamma kisianni imarisaa imminut. Soorlu aatsitassanut inatsit, piumasaqaatit, assigiinngitsullu iluaniittut isumaqatiginninniutigineqaqqittussaapput. Uani Inatsisartut qinersinera kingullermi Inatsisartut eqqaaneqarmata inuiaqatigiit oqarput uran naameerparput. Kisianni uagut Atassummiit ersarissarparput inuiaqatigiit taasiniarlik. Taasiniarta qanoq aatsitassaatigut atorusunnerlutigit. Taamaattorli tusaajumaneqanngilaq. Piffissanngerpoq. Inatsisartut suliassarigaluaraat aamma taanna apeqqutigissallugu innuttaasunik. Eqqaasitsissutigissavara Folketingip uani pineqarmat kisianni aajuna Tine Martinussen aamma illit nappaanikuuvutit. Ja, tusind tak for spørgsmålet. For det første så er vores lovgivning sådan, at alt, hvad vi tjener på råstoffer over 75 millioner kroner, bliver modregnet i bloktilskuddet. Så vi skal op over 4 milliarder, før det batter noget. For det andet, så har vi været meget sløve til udenrigspolitik, og Danmark har også været sløve til at invitere os ind og sidde med ved bordet. Selvfølgelig skal Grønland sidde med ved bordet. Nummer tre, der bliver allerede taget, i small scale i hvert fald, nogle ressourcer ud af vores land. Det fortæller de, når man er rundt i bygderne og snakker med dem. Nummer fire, vi er nødt til at styrke os selv gennem rigsfællesskabet, sådan så at vi har modstandskraft over for de store nationer som Kina og Rusland og den slags. Altså, vi er nødt til at gøre os mere gældende på den udenrigspolitiske bane, og selvfølgelig kan vi det. Men det kræver de næste 4 år, at vi samarbejder rigtig tæt inden for rigsfællesskabet. At vi både kan sige, hey Danmark, her er der behov for, at vi får et løft. Men det kræver også, at vi kan sige hjem til grønlænderne igen, hey, Danmark vil gerne samarbejde, men Grønland hænger i bremsen, for det er også ofte det, der sker. Så der er behov for, at vi virkelig samarbejder på det her område her. Vi skal kunne kigge ikke bare 4 år frem, men 50 år frem. Vi er nødt til at styrke os selv på det område. Tine Martinussen, qujanaq akissutinnut. Anna Wangenheim, Demokraatit. Apeqqummi qujanaq, soqutiginartorujussuuvoq, aamma isumaqatigivakkit tunngaviatigut. Nunarput pisuussutaqarpoq aatsitassarsiornerup iluani, avammut aamma tunisassiarisinnaassallugit. Annertoorujussuarmik tassani periarfissaqaraluarpugut, ajoraluartumillu naalakkersuinikkut tamanna allanngortinneqarpoq. Aningaasat nunatsinnut iluaqutaasussaagaluit massakkut aningaasarsiorfigisinnaanngilarput. Siunissami qinigaaffiit akimorlugit partiimit partiimut aallaaveqanngitsissamik aaqqissuisariaqarpugut. Taamatut oqareerlunga Folketingimi suliassarisinnaasarput ilagivaat. Nunarput aatsaat taama soqutigineqarnera annertusiartormat. Taamaattumik ilisimatusarnikkut annertoorujussuarmik aamma nittarsaassinnaavugut. Demokraatit Folketingimi iserinik ilisimatusarnikkut suleqatigiinnerit nunarsuarmi allanut ammaallugit inuusuttortaapput periarfissikkusupparput nuna tamakkerlugu inuussutissarsiornermut inerisaanissamut aqqutissiuukkusullugit. Taamaalilluta siunissami aamma nunatta karsianut iluaqutaasussamik immitsinnut napatinnissatsinnut akisussaaffimmillu aamma tiguseqataajartornissatsinnut periarfissanik aqqutissiuussissalluta. Anna Wangenheim, Demokraatit, qujanaq. Markus E. Olsen, Siumut, takanna. Tassa nunatta pisuussutai suulluunniit tamaasa uagutsinnut iluaqutissanngorlugit atortariaqarpagut. Apeqqut massakkut Inatsisartuni susassaqarfitsinniippoq. Akunnitsinni arlaatigut isumaqatigiissutigalugu paasisaqatigiissutigisinnaagaanni taassuma qanoq alloriaqqissutiginissaa. Qularnanngilaq nunarsuarmioqataanerput ilutigalugu nammaqataanitsinnut atortorissaarutivut allallu massakkut pisariaqalersimasut tassuuna kivitseqataasinnaasugut. Kisianni aamma namminersornermut inatsit arlaatigut isumaqatigiinniarnikkut immaqa pitsannguallanneqarsinnaavoq iluanaarutissat eqqarsaatigalugit annertunerpaamik uagutsinnut tutsinneqartariaqarpoq. Markus E. Olsen, qujanaq. Naleqqamiit Juno Berthelsen, takanna. Tassa una oqartussaaffik Naalakkersuisut Inatsisartullu paarivaat. Kisianni killilersuineq Folketingimi uagut killilersuinnginnissaq tapersissavarput. Uani aamma pingaaruteqarpoq ILO 169 kalaallit illersorlugit pisussaaffiliivoq. Tassani aamma una pingaaruteqarpoq aamma eqqaassallugu selskabslov Naleraq ukiut qulit ingerlanerani namminersorneq inatsit pilersitsikkami 2009-mili siullerpaamik aatsaat oqartussaaffik nunatsinni uterteqqippoq, taanna suliassaq Naleraq aallartippaat naalakkersuisuugallarmik. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq ullutsinnut nunatsinnullu naleqqussassallugu. Makkua pissutsit assigiinngitsut tassuuna pitsaaqutaasinnaassagami. Uanga taanna Folketingimi sorsuutigissavara. Aap. Maanngaanniit apeqqut akereeratsigu apeqquteqartoq videokkut tullia takusassarput, tassaavoq Karl Erik Carlsen. Sorliup partiip sulissutigisinnaavaa Folketingip aningaasaliinissaa nunarput pillugu paasititsiniaanissarsuarmut Folketingimi ilaasortat Danmarkimilu najugaqartut tamaasa paasititsiniaavigineqassasut. Aap, tassa oqaatigilaassavara apeqqutigivaa kiap partiini sulissutigiumaarpaa Danmarkimi najugaqartut Kalaallit Nunaat pillugu pitsaanerusumik paasititsiniaavigineqartarnissaat. Tilly Martinussen, nappaavutit. Jamen, der er jo ikke nogen tvivl om, at selvstyreloven sætter nogle begrænsninger. Vi har sagt en gang for alle, vi ønsker ikke at genforhandle delene, som handler om selvstændighed for os. Det, vi godt kunne tænke os, det var, at vi ikke skulle lave så mange krumspring for at få flere bevillinger til Grønland. Det er sådan, at vi står på et vadested, og vi er nødt til at udvikle os. Vi kunne også sagtens forestille os at finde mulighederne i Folketinget for at få flere samarbejdsaftaler med EU, for eksempel om at udvikle sådan noget som bådebroer, distributionsnetværk til small scale, og vi skal jo også tænke over, sundhedsvæsenet er et hjemtaget område. Der vil vi også gerne have nogle flere penge ind. Informationskampagne angående om Grønland i Danmark. Hvad siger du? Informationskampagne angående om Grønland i Danmark. Ja, man kan sige, vores bedste informationskampagne er jo eksport af for eksempel kunstnere, vores film, de kulturbærende folk, som er her og som bor i Danmark. Der er ikke nogen tvivl om, at bevægelsen i verden allerede taler for oprindelige folk, så det er jo et spørgsmål om at ride videre med på det. Og så er der jo behov for undervisning om Grønland i de danske skoler. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvorfor er det ikke sket endnu? Hvorfor er det ikke blevet udviklet endnu? Det er vi nødt til at arbejde for. Jamen, det skal man jo igennem den danske finanslov, ligesom vi gør med de grønlandske huse og medarbejderne, som vi får rundt omkring, som arbejder på sociale områder, for eksempel for grønlændere. Grønland betaler selvfølgelig også en del af det selv, men Danmark kan jo i endnu højere grad bidrage til, at vi kommer til at lære hinanden bedre at kende inden for rigsfællesskabet, både Færøerne og Grønland. Aap, Tilly Martinussen akereermat Atassut, Arnannguaq Jeremiassen. Ja, apeqqummi tassa toqqaannartumik akissutissarput tassa uagut kalaallit namminneq paasititsiniaaneq ingerlatissavarput. Uagut kinaassuserput ataqqigitsigit, oqaatsigut pingaartikkitsigit, kulturerput pingaartikkitsigit, pikkorinnerusariaqarpugut nittarsaannissaanut. Kinaanerput ilisimaarulluaraangatsigit sassarsinnaasarpugut oqarluta uanga unaavunga. Ilinniartitaaneq qaffasissaq annertusiartorpoq, ilinniarsimasut amerliartorput pisinnaasut imminut nalligiinnartumik saqqummertarneq ajortut atorluartariaqarpagut. Taanna aningaasalerneqarsinnaava? Soorunami inuiaqatigiit uagut tamatta akisussaaffigivara politikkimillu suliallit imminut nalligiinnarunnaarluta oqariartorsinnaalernissarput kalaaliuvugut uagut imatut ineriaaseqarpugut imatullu piginnaasaqarpugut. Qanoq paasititsiniaanerit taakku aningaasalersorneqarnissaat? Assersuutigiinnarlugu meerartagut atuarfeqarfinni iPadsinik tuneerarneqarput, kalaallit oqaasiinik pinngavaa ataaseq pilersinneqarluni. Oqaatsinik ataqqinninnerunngilaq taanna. Oqaatsigut ataqqigitsigit Tuluit oqaasiinillu taarserneqassanngippata sukkanerpaamik ilinniartitsisutut meeqqanik soqutiginartunik pilersitsisariaqarpugut. Arnannguaq Jeremiassen uani pineqarpoq Danmarkimi najugallit, Kalaallit Nunaat pillugu paasisaqarnerunissaat. Kalaallit uagut aamma maaniippugut, uagut maaniittut sullinneqarniartugut Folketingiminngaanniit. Uani pineqarpoq Danmarkimi najugallit qallunaat Kalaallit Nunaat pillugu paasisaqarnissaat. Taakku ilanngikkai. Danmarkimiittoqaannanngilaq nunarsuarmi innuttaaqataavunga, nunarsuarmut nasassartariaqalertugut oqarluta kalaallit inuiaat uagut imannak nukittutigivugut. Arnannguaq Jeremiassen, qujanaq. Tullinnguuppoq Anna Mai Wangenheim, Demokraatini. Tunngaviusumik isumaqarpugut kalaallit Danmarkimi najugallit taama amerlatigisillugit. Pisariaqarluinnartoq danskit aamma ilisimassaat kalaallit immikkut aamma pisinnaatitaaffeqarnerat. Taannalu ilaatigut Danmarkimi isumaqatiginninniarnermi qulakkeerinniagassarivarput ilaatigut meeqqat atuarfianni aallartitsimik. Kalaallit Nunaanni pillugu ilisimasat qaffassarneqarnissaat. Taamaaliornikkut aamma danskit kalaallinik isiginnittaassianik nikikkiartussooq. Naligiinnerunermik ataqqinninnerunermillu aamma tunngavissiisissalluni. Qanoq iliussavisi? Tassa oqartunga isumaqatiginninniarnikkut danskit aningaasanik inatsimmi qulakkeerinnikkusuppugut, Kalaallit Nunaat pillugu meeqqat atuarfianni Danmarkimi ilitsersuutini paasissutissanik assigiinngitsunillu aqqutissiuisariaqarpugut. Minnerunngitsumillu aamma periarfissaasariaqarput Danmarkimi ilinniartut annerusumik aamma nunatsinnut angalatinneqarnissaannut isumaqatigiissutinik paasissutissanik taamaalilluta illuatungeriittut ilisimasat avitseqatigiiffigineqarsinnaalissammata. Taamaaliorteqareerngila? Suli annertusarusupparput taanna periarfissaq. Sulimi ulloq manna tikillugu takuarput kalaallit meerartaat Danmarkimi najugallit pisinnaatitaaffigiarneqangaarlutik eqqunngitsumik pineqarlutik angajoqqaaminnit arsaarinnissutaasartut, taannalu ajorluinnarpoq aamma aaqqitaassaavoq. Anna Wangenheim, Demokraatit, qujanaq. Tullinnguuppoq Naleraq, Juno Berthelsen. Tassa una apeqqut siullermut uterfigilaarsinnaavara akissutiga taanna siulleq. Qaammarsaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq, takusinnaavarput. Una assersuutitut atorsinnaavarput danskit pisinnaatitaaffitsinnut ilisimaqanngivipput. Namminersorneq pillugit inatsisit naluaat allaqqavoq naligiittussaasugut, kisianni Naleraq kisiartaalluni kinaassuserput, kalaaliussuserput naqissuserniarlugu qulakkeerniarpaa. Taanna ersarissumik oqaatigissavara. Qineqqusaarutigaarput kinaassuserput, kalaaliussuserput Danmarkimi nunatsinnullu naleqqussassallugu. Taanna aqqutigalugu kinaassuserput, kalaaliussuserput meeqqat arsaarinnissutigineqartarnerat unitsissinnaavarput. Ersarissorujussuumik inuit pisinnaatitaaffii institutsiat suliffik-ora nammineq oqarnikuupput. Uku sakkussat atortariaqarpagut. ILO 169 tassa nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit inatsisit, danskit inatsisaat. Aammalu Declaration for Indigenous Peoples' Rights. Taakku tassa marluk atortussaavagut meerartagut arsaarinnissutigineqartarnerat unitsissagutsigu, uanga taanna Folketingimi sorsuutigissavara. Uani qallunaat Danmarkimi najugallit qanoq Kalaallit Nunaat pillugu paasitsiniaaffigineqarsinnaappat? Tusaanngilakkit. Qallunaat Danmarkimi najugallit Kalaallit Nunaat pillugu paasisaqarnerunissaat uani pineqarpoq. Taanna qanoq sulissutiginiarpisiuk? Tassa Folketingimi una qaammarsaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Partiit anginerit ukiut 40-ngajak tassa Folketingimi ilaasortaatitaqarnikuusut una qaammarsaaneq akisussaaffik taanna kivinnikuunngilaat. Uagut aatsaat massakkut naqissuserniaratigut kinaassuserput tassaniikkami pisinnaatitaaffigut. Aatsaat massakkut inuiaat, danskit inuiaat, aamma kalaallit inuiaat eqeersimaarileriartuaarput. Tassa uagut suliarput pissutigalugu. Uanga taanna suliaq Folketingimi nangeqqissavara. Qanoq kivissavisiuk? Qanoq? Qanoq kivissavisiuk? Tassa qaammarsaaneq taakkartortariaqarparput pisinnaatitaaffigut suunersut. Takusinnaavarput massakkut politikkimi sulissutiginikuuarput sukataarfigalugu inuit qaammarsarlugit pisinnaatitaaffigut suunersut. Aap. Juno Berthelsen, qujanaq. Markus E. Olsen, Siumumi. 53-imi inatsisitigut qallunaanngortillarmatigut Massakkut taanna allanngorteqqittariaqalerparput, inatsisitigut kalaaliunerput inuuinerput aaqqittariaqalerparput siullermik. Aappaatut Namminersornermut Inatsit paragraf 20 oqaatsigut pillugit iluatsittariaqalerpoq. Pingajuattut Qallunaat Nunaanni ulloq ataaseq minnerpaamik erfalasorput amuneqarsinnaanngortariaqarpoq tamanit, takuneqarsinnaanngorlugu ilumut aamma kalaaleqartoq. Danskit ilisimasaqarnerulissappat taamatut? Aappaatut atuarfinni, meeqqerivinni, susassaqarfinnilu tamani minnerpaamik akunniaq ataaseq nunarput pillugu eqqartuussaqartariaqarpoq. Taamatut piumaffiginnittoqartariaqarpoq aamma tusagassiuutitigut Qallunaat Nunaanni. Qanoq sulissutigissavisi Folketingimi? Folketingimi tamanna qanoq sulissutigineqassava? Tassa tusagassiortut en, to, tre mikrofonit tunniussuuppatit oqassaanga massakkut piviusunngortitariaqalerpoq. Akunniaq ataaseq nunatsinni nunarput pillugu sammisoqartariaqalerpoq. Qujanaq. Siumut akissuteqareermat IA massakkut akissuteqassooq Aqqalukuluk Fontain. Yes, soorunalimi kunngeqarfimmi qaammarsaanissaq finanslovikkut aningaasaliiffigineqartariaqarpoq. Kisianni misigissutsit toqqammavigalugit kalaallit danskit nunaanni najugaqartut pissutsit atugarisa allanngortissinnaanngilagut. Eqqaamasariaqarparput inatsiseqareeraluartoq tamakku qulaatiinnarlugit kalaallit pisinnaatitaaffii unioqqutinneqartarput. Taamaammat aperisariaqarpugut sooruna taamaattoqartoq uffalu inatsiseqartoq. Tassalu uaniippoq qallunaat kalaallinik sullissisut isumat piligiutitarineqartut qanoq allanngornissaat. Tassa danskit inuiaqatigiinni tamakku naleqartitat isumallu qanoq allanngortissavagut. Paasitittariaqarpagullu qallunaat paasissutissanik uagut nalunngisatsinnik, soorlu kalaallit Qallunaat Nunaanni najugaqartut 17.000-iusut, 88, 90 procentitai pisartagaqarlutik inuunngillat, kisianni danskit inuiaqatigiinni innuttaaqataapput ajunngitsumik. Aamma danskit isumaat allanngortinnavianngilagut misigissutsigut toqqammavigalugit. Kalaallisuinnaq oqaluullugit danskit kulturiat allanngortinnavianngilarput. Taamaammat paasissutissat eqqortut tunngavilersukkat atorlugit taanna kulturi allanngortissinnaavarput. Apeqqutit tusaanngitsoorakku qanoq? Qanoq allanngortinneqarsinnaava? Tassa qaammarsaaneq atorlugu ukua uagut paasissutissat nalunngisagut atorlugit qallunaat inuiaqatigiinni allannguisariaqarpugut sauppillatsitsilluta ukua isumat pigilereernikuusaat kalaallit pillugit allanngortinneqartariaqarput. Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasakippallaaramik. Aqqalukuluk Fontain, aningaasat aamma taakku pineqarpoq. Qanoq paasitsiniarnerput? Aallaqqaataani oqaatigaara kunngeqarfiup akisussaaffigimmagu finanslovi aqqutigalugu aningaasaliiffigineqartariaqarpoq. Aap, qujan. Apeqqut taanna pereeratsigit, Dorthea maani apeqquteqartoqarniarpoq aamma. Yes, tassa maani inukarfaqatigivara Helena Josefsen, taanna kalaallit Danmarkimi isumagineqartarneranut tunngasumik apeqquteqarniarpoq. Danmarkimi 98 kommuniupput, Aalborgimi imaappoq socialkontor, kalaallit immikkut kontoreqarput, allaffeqarput. Qallunaat immikkut allaffeqarput, aamma kalaallit immikkut allaffeqarput. Danmark tamaat taamatut sulilersinnaannginnersoq. Kalaallit immikkut allaffeqarlutik 98 kommunimi Danmarkimi. Officiel kongeriget Danmarkimi. Kissaatiginaqaaq. Suna siunertaralugu? Inuttat kikkut tamarmik Danmarkimi inuttut aamma Kalaallit Nunaanni toqqissillutik aamma inuuniassammat ilinniartut kalaallit Danmarkimi. Tassa imaappa kalaallit kommunimi immikkut sullinneqarlutik? Aalborgimi kommunimi taamaappoq. Kommunit 98 tamarmik taamatut suliniuteqartoqarsinnaannginnertoq pisariaqartorujussuummat oqaluttuat amerlaqaat tusartakkat Danmarkimi naammalerput ikiorniarsigit. Qujanaq. Aap. Kalaallit Danmarkimi najugaqartut qanoq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaappat? Inuit Ataqatigiinniit Aqqalukuluk Fontain. Siullermik apeqqutinnut qujanarujussuaq. Uagut Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut Danmarkimi nukissat atorsinnaasagut aamma atorneqartariaqartut. 17.000 kalaallit Danmarkimi najugaqarput, taakkunanilu socialrådgiveritut ilinniartoqarnikuusimassaaq taavalu pisariaqartittagut allat. Taakkua aktiveertariaqarpugut kalaaleqatitik ikiorsinnaaniassagamikkit, Kalaallit Nunaannut ikiuukkusuttorpassuarnik ulikkaarpoq. Taamaammat Folketingimi sulissutigissavarput kalaaleqatigut qallunaat nunaanni najugallit aktiveernissaat pissutsit atugarineqartut allanngortinniarneqassammata. Aamma tamanna soorunalimi Naalakkersuisut peqatigalugit ilisimasat eqqortut tunniunneqarnissaat qanorlu kalaallit Danmarkimut nuuttut sullinneqarnissaat qanoq anguneqarsinnaanersoq sulissutigissavarput. Aap. Atassut nappaavutit. Ja. Aqqalukuluk Fontain taava raatiumi tusarnaartut aamma pisaatit. Maannakkut Atassummiit Arnannguaq Jeremiassen takanna. Ja, qujanaq, qujanarlu apeqqimmut, uani qineqqisarnermut qaqiseqattaartorujussuarmik. Siullertut uagut Atassummiit sullinniakkagut tassaapput kalaaleqatigut nunatsinniittut. Taakku qulakkeertussaavagut ima nunaminnut toqqissisimatigissasut qimaallutik imaluunniit pitsaanerusumik atugaqarusullutik nunanut allanut nuuttassannginnissaat. Danmarkimi nuussimasut Danmarkimi inatsisit malillugit inissapput. Taamaammallu kommunerisaminni aammalu Folketingiminni inatsisit atuut malillugit sullinneqassallutik. Maani qulakkeersinnaanngilarput isumaginninnikkut peqqinnissakkut allarpassuartigullit iluameersumik sullinneqarnissarput. Taanna siullertut sulissutissaavat. Una apeqqutigineqarpoq Danmarkimi najugallit kalaallit taakku pitsaanerusumik sullinneqalissapput. Soorunami suleqatigineqassapput aamma kalaaliunertut pillugu minnerusumik sullinneqannginnissaat qulakkeertussaavat. Kisianni taanna nunatsinni naalakkersuinikut suliaqartut Inatsisartullu annertuumik suliassarivaat. Folketingimi una pineqarpoq. Folketingimi aallartittakkagut pingaarnertut nunatsinniit aallartitaapput nunatsinni innuttaasut sullinniarlugit. Aap, Atassummiit akissuteqareermat Anna Wangenheim. Apeqqummi qujanaq soqutiginaateqartorujussuaq. Isumaqarpugut Folketingimi ilaasortat nunatsinni innuttaasut kisiannili aamma kalaaleqatigut Danmarkimi nuussimasut aamma sullinneqarnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Tassami ilisimaqqissaanngilarput inuit 300 missaanni amerlassuseqartut ukiut tamaasa Danmarkimi nuuttartut suut tunngavigerpiarlugu nuuttarnersut. Taanna siullertut. Folketingimi suliassat ilagivaat kalaallit illui qanoq aaqqissorneqarneri aamma nalilersussallugit. Taakkuugamimmi aamma sanngiinnerusortatsinnut Danmarkimi najugaqartunut illersuisussaasut. Minnerunngitsumillu kisianni aamma Folketingimi suliassatta ilagissavaat. Nunasiaataasimanerput maannamut killiffippullu ulloq manna tikillugu qaqilertorneqaqattaartartut eqqunngitsumik kalaaleqatigut pineqartarnerat annertunerujussuarmik qulaajaasoqartariaqarpoq. Tassani soorunami Siumut Folketingimi qujaffigerusuppara suliniummik aallartitsinikuummat naammassinngilagulli. Demokraatiniit piumasarilluinnaqqissaassavarput. Nunasiaataasimanerup nalaani sorpassuit pisimasut qulaajarneqartariaqarput. Taakkuugamimmi aamma kalaaleqatitsinnut Danmarkimi najugaqartunut naqissuseeqataasut. Taannalu suleqatigiinneq ilutsinni pitsaanerulissaginnut pisariaqarpoq. Saammaasseqatigiissagutta suleqatigiinnerissaguttalu qulaajagassat taakkua qulakkeerneqartariaqarput. Kalaallit aamma Danmarkimiit eqqortumik sullinneqarnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Kalaallit illuat eqqaavat, qanoq tassani sulisoqarsinnaagami? Isumaqarpunga nalilersorneqartariaqartut ilumut atuuffissaminut atorpaat. Suleqatigiinneq tassani suut suliarineqartarnerat qulaajarneqartariaqarpoq, minnerunngitsumillu aningaasartuutigineqartartut naammannersut annertusarneqartariaqarnersulluunniit nalilersoqqissaartariaqarparput. Pisariaqartitsineq annertusiartorpasippoq. Taannalu danskit ministeriat peqatigalugit aamma isumaqatiginninniutigisariaqarparput. Anna Wangenheim, Demokraatiniit akissuteqareermat, attaviitsoq Tille Martinussen, akiniar oqaaseqarniarputit. Ja, tak for det. Jeg mener ikke, at vi behøver at udrede noget som helst. Det er allerede fuldstændig klart og, hvad hedder det, afsløret i rigtig mange rapporter, hvorfor grønlændere flytter herfra og ikke kommer tilbage igen. Dels er det de studerende, dels er det dem med handicap, hvad hedder det, handicappede familiemedlemmer, eller som har et handicap, de ikke kan få hjælp til herhjemme. Dels så er der dem, som bliver uhelbredeligt syge og ikke kan komme tilbage igen. Og så er der mange af vores pensionister, der flytter, fordi det simpelthen er for dyrt at være her. Vi er nødt til at, i samarbejde med Danmark at sige, prøv at høre, den her migration fra Grønland til Danmark, det er noget, der sker. Så når grønlændere kommer til Danmark, så er de nødt til at have et modtageapparat, som vi laver i samarbejde med Naalakkersuisut og Inatsisartut, hvis de vil, eller uafhængigt med alle de grønlændere, som allerede er i Danmark. Det er jo ikke kun de studerende, og det er jo ikke kun de socialt udsatte, som har udfordringer i forhold til at komme tilbage til Grønland igen eller blive her. Altså, der er simpelthen så mange befolkningsgrupper, og vi har bare ikke råd til, at folk bliver væk og flytter væk, fordi vi ikke har godt nok velfærd her. Men når de nu gør det, så må vi også gøre noget ned fra Danmark af, og det er folketingsmedlemmernes fornemste opgave at sørge for først og fremmest grønlænderne, men også at danskerne forstår grønlænderne. Vi har set tv-programmer på DR, LGBTQ+ ungdom. Vi har set for eksempel det, som jeg selv var med i, Kampen om Grønland, og fire andre med helt andre meninger. Det er sådan, så der er en oplysning i gang, og danskerne vil egentlig gerne Grønland, men vi skal også ville Danmark, og derfor så er vi nødt til at have samarbejdende, uafhængige folketingsmedlemmer nede i Folketinget. Og den sidste ting, jeg vil sige, det er, at der er et kæmpe arbejde at gøre med at synliggøre alle de meget velfungerende grønlændere, som vi har. Vi er nødt til at gøre op med fordommene, og det kræver altså også en samarbejdsånd, fordi vi har også fordomme om danskere eller thai eller filippinere her. Tille Martinussen, qujanaq. Markus C. Olsen, Siumumi. Apeqqummut qujanaq, isumassarsiatsialaagut taanna, sumiiffinni tamani kommuneqarfinni Danmarkimi kalaallinik arlaatigut sullissisoq kiffartuussisoqalernissaa. Eqqortuusinnaanngilarmi nunap mikisunnguaq pissaaneqarnerpaaminngaanniit, nunarsuarmi pissaaneqarnerpaaminngaanniit ataqqineqangaarluni tikeraarneqartartoq uffa pilluta uagut. Uagut taamaammat pilluta ataqqineqarsinnaagut pissaaneqarnerpaaninngaanniit aamma taava ataqqilluta Danmarkimi nunaqqatigut ataqqillugit pissuseqarfigisariaqarpai. Inuttulli allatut naleqartutut pissuseqarfigalugit. Taamaammat isumassarsiatsialaavoq aamma ilagit kalaallit Danmarkimiittut aamma kiffartuunneqarnerusariaqarput, amerlanerusunik pisariaqartitsipput, palasinik anersaakkullu aamma pisariaqartitsipput. Danmarkimi, Markus C. Olsen, Danmarkimi kalaallit kommunininngaanniit pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaat qanoq angineqarsinnaava? Ima anguneqarsinnaavoq kommunit kattuffiat Danmarkimiittut isumaqatiginninniarluta taanna aaqqiffigineqarsinnaavoq. Minnerpaamik ulluaffaani misilisoqarsinnaavoq. Kalaaleqatit Danmarkimiittut ingerlalluartut allanik pisariaqartitsisunik tikilluaqqusinermikkut. Kalaallit erfalasua atorlugu, aammalu sumiissuseq taanna naleqartinneqartoq malillugu. Inuttut pineqartariaqarpugut, ataqqineqartariaqarpugut aamma. Aap. Markus C. Olsen, aap, akissuteqareermat Naleqqamiit maanna akissuteqassooq Juno Berthelsen. Tassa una uterfigeqqissavara, kalaallit pisinnaatitaaffii naqissusertariaqarpagut. Qineqqusaarutigaarput Danmarkimi Folketingimi una sulissutigissavara kalaallinut allattorsimaffik pilersitsissallugu. Pisinnaatitaaffigut tassuuna qulakkeersinnaavagut, massakkumi paasineqannginnamik takuneqarsinnaannginnami kikkut kalaaliunersut. Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffik pillugit inatsisit atortariaqarpagut. Pisinnaatitaaffigut tassuunga taanna aqqutigalugu qulakkeersinnaavagut. Uanga kattuffiliornikuuvunga Danmarkimi, nammineq maluginikuuakku, kalaaliussuseq tunngavigalugu immikkoortitaaneq sakkortuumik misigisuaannarnikuuakku mikisuullungali. Taamaattumik kattuffiliornikuusunga taanna paasissutissarpassuit pigaakka. Uku suliassat taakkununnga tunngasut ilisimasaqartorujussuuvunga, Folketingimi aamma taakku atorsinnaavagut. Juno, uani. Qulakkeerniarpara aamma, Mentor Emanuel pingaaruteqartorujussuuaa uani qaqissallugu. Kalaallit Danmarkimiittut ersarissumik oqarnikuusut ikiortissaminik pisariaqartipput. Kisianni aamma tassani taanikuuaat nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffik pillugit inatsisit atortariaqarpagut. Juno, uani kalaallit kommuniniit pitsaanerusumik sullinneqarnissaat pineqarpoq. Taanna qanoq anguneqarsinnaava? Tassa una qineqqusaarutigaarput Danmarkimi kalaallinut allattorsimaffiit pilersitsissallugit. Allattorsimaffiit aqqutigalugit pisinnaatitaaffigut qulakkeersinnaavagut aamma kommunini. Takusinnaagatsigu tassa Danske Institut for Menneskerettigheder. Inuit pisinnaatitaaffii institutsiat, tassa aatsaannguaq taavara, ersarissumik oqarnikuupput pisinnaatitaaffigut, tassa ILO 169 aqqutigalugu aamma Declaration for Indigenous Peoples' Rights, tassa taakku sakkussatut atortussaavagut, danskit pisortat oqartussat suleqatigigaangatsigit, taakkua taakkartortariaqarpagut, ilisimasaqannginnamik pisinnaatitaaffigut suunersut, uanga taanna Folketingimi sulissutigissavara allannguissallugu. Aap. Ja, partiit tamarmik akereermata unikkallassuugut, taava unikkallareeritta inuit ilaavi nikikkumaarput. 16.05 maanngaanniit aallakaatitseqqilerimaarpugut. Isiginnaaqinniarisi, raatiukkullu tusarnaaqinniarisi, 16.05 aallakaatitseqqileritta.